Joto no lamchok so Rajaha ni Khupo channel dei khe, aini mung khe Dobin Chongpreng sei. Nang joto bo Rajaha ni Khupo channel nai ye tongnai rao no ang ma Bo khe je paralyze ongnai rao no check up khe ye bini rugi kma kma tong abo no nai ye check up khemo. Bo khe chini doctor brom nang Sason Reang, bung bini thing yo check up khemo sei bo khe kehe paralyze ong ye bahchamai ya khe ye brouh rom ye tuisa ya khe bahchamai ya ong tongmo. Abo rao no rao ri ye ham ri ye tuisamo taoh wo chung nai na, bahchamai ya ong tongma no raisa ni thi paitha jora nai nai ni baoh panda wo bung yakoung kaham khe ye hing ye success ongma borao pho no chung nai na hing ye nrao no ma siri phi ou, bo video ni sing yo nang nuhmai nai hing ye nrao no joto no ma siri phi ou, bo se home critic rao pho taoh le bodei khe se kaham kaham nai naima jontro bodei khe tong ou hing ye. এখন তুলবো তো। ওই তুলতে পারে। তুলতে পারতো না এখনো। আস্তে আস্তে না। তবু তুলবো আস্তে আস্তে। এই তো, এই তো, তুলছে তো। টানাও, আবার লামাও। এই তো, এরকম। ফিরে করে, ফিরে করে। ফিরে করি বুড়ো। আস্তে আস্তে একদিন হইতো। একদিন হইতো। এরকম করিয়া বেশি জোর জবরদস্তি করলে রক ছিঁড়ে যাব। বাইলে বাইলে করতে লাগবে। বেশি দিলে ছাড়তে পারতো না। মেশিনারি জিনিস তো। মেশিনারি জিনিস তো। ওই রক যে দেখিয়া লাগানিও লাগে, সব জায়গাত লাগাইলে প্রবলেম আছে। বেশি ঘন ঘন হয়। প্লাস ছিঁড়িয়া, রক ছিঁড়িয়া ব্লাড বাইরে শুরু হইব। এখন সোজা করে দেখো। উজু কর, গাড়া। ফাদল ওই, রায় হম ওই। এখানে পয়সা মানে নিয়ে দিয়া। Nai di bo lama ni condition, Manikpur area ni.